Aalisartut naammagiliipput. Tunitsivissaqanngimmat aalisarumajunnaarput. Aaqqiissutissaqanngimmallu Sisimiuni saarullinnik aalisartut akerliussutsimik takutitsinissamut piareersaleruttorput. Erseqqissumik oqassagaanni, inuiaqatigiit kalaallit nunatsinni ilungersorlutik suliniaraluartut pisortaninngaanniit sulipagilerarput. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Sisimiuni aalisartut saarullinnik tunisiumajunnaarput, aqagumullu akerliussutsimik takutitsinissamut piareersaleruttorput. Aalisartut naammagiliipput. Erloqinartorujussuuvoq taamatut massakkut inissisimanerat. Unammillernik ammaanneqartariaqarpoq aamma. Soorunami ilungersunarpoq. Tassa pissutsit taamaattut akuersaarsinnaanngilagut. Sisimiuni saarullinnik tunisinermi saarullik niaqueriigaq kiilumut 5 kroner 50 koruuneqarpoq. Angallateerarsortullu ulloq allortarlugu saarulliit 400 kiilut tunisinnaavaat. Ullumikkut imaattussaagaluarpoq, saarullippassuaqarpoq, taava Sisimiormiut saarullinniarratissapput, periarfissaq atorlugu. Tassa qanga Sisimiormiut tusaamasaassutigaat saarulleqarnerata nalaani ilungersorlutik aalisartarlutik. Saarullinnut umiarsuarmik tunitsiviliisoqarnissaa ilaatigullu unammillerluarsinnaaneruneq maanna piumasarineqarpoq. Erseqqissumik oqassagaanni, inuiaqatigiit kalaallit nunatsinni ilungersorlutik suliniaraluartut pisortaninngaanniit sulipagilerarput. Paasinneqartariaqarpoq taanna. Maani inuutissarsiuteqarnerput taamaattoqartillugu unammillerfiusoqartinnagu qanoq ilungersunartigisoq. Siumut Sisimiut aalisartut aalisarumajunnaarnerannik tapersiipput. Massakkut pisunut tunngatillugu Naalakkersuisut piaarnerpaamik tunitsiviliisariaqartut aammalu saarullinnik tunisassiornerup tungaatigut unammillerneq eqqunneqartariaqartoq. Tassami nalunngilarput massakkut aalisartortagut annikitsuararsuarmik saarullinnik taamaallaat tunisinnaapput. Taamaattumik ukiorsuaq kipitunnartumik ukiorsioreerlutik massakkut isaatitsinissaannut periarfissat ammaruttortut tunitsivissaaleqinerat taanna qaangerniartariaqarparput. Tamannalu aalisartunut aalisariutaatilinnullu erloqinarpoq. Allaat inuttarisagut massakkut maani kilisaatini inuttanngortiterlutik massakkut pipput, aalisariutillu massakkut ilai inuttassaqanngillat. Aalisartulli utaqqimaaginnartariaqartut Naalakkersuisoq oqarpoq. Kisimiillugu aalajangiisinnaatitaaffimmi peqartuuguma taanna sukkanerusumik naammassineqarsinnaasut sikra-, Sangaluarp Klingendahl Naalakkersuisut siulittaasuat malillugu Naalakkersuisuni taanna isummernissaa qanoq kinguneqassanersoq pitinnagu oqareersinnaagaluaq qanoq naammassi kisianni neriuutigivara akuerineqarsinnaassasoq Naalakkersuisut sinnerininngaanniit. Sisimiuni aalisartut Royal Greenlandimi eqqunngitsumik ingerlatsisoqarneraapput, ingerlatsisullu soraarsitaanissaat piumasarineqarluni. Ilaatigut eqqunngitsumik nalunaaruteqarput, periarfissaqartitsisarsimagaluarlutik pitsanngorsaatinik. Kisianni tamakku pitsanngorsaatit aaqqissuulluagaasut takunngisaannarpagut, assersuutigissigu, siorna 2014-imi ukiakkut septembarimi assagiarsuleriffiup ammaqqinnissaa neriorsuutigaat. Ulloq manna tikillugu suli ammaqqinngilaq. Tamannalu aalisartunut aamma sakkortuumik aningaasarsiornikkut kinguariarnermik kinguneqarpoq ullumikkut. Pisoq pillugu Royal Greenlandi maani Sisimiuni immikkoortortaqarfianiit aammalu Nuummi qullersaqarfianiit oqaaseqartinniarsimagaluarparput. Royal Greenlandilli pisoq politikkimut tunnganerusutut nalileramiuk oqaaseqarusunngilaq. Pissutsillu aaqqinneqarnissaat anguniarlugu aalisartut aqagu akerliussutsimik takutitsissapput. Siunissaq ungasinnerusoq isigalugu inuusuttagut tinnut uagutsitut atugaqannginnissaat kajuminnarnerunissaa angorusunnarsisorujussuuvoq qanoq unammiffiusuni siuariartorluinnartoqartigisoq maanga sanilliullugu erseraluttuinnarmat. Sisimiuni umiarsuarmik saarullinnut tunitsiveqalinngippat ataasinngorpat ullaarnaniit aalisartut umiarsualivimmi assersuissallutik aarlerisaarereerput. Aleqa Hammond, Kuupik Kleist aamma Steen Lynge inatsisinik unioqqutitsisimanngillat unnerluunneqassanngillallu. Taamatullu pineqartut ilaqutaasa angalasimaneri Namminersorlutik Oqartussanit akiliutikkallarsimaneranut tunngatillugu misissuinerit tunngavissaqanngitsutut nalilerlugit unitsiinnarneqarput. Folketingimut qineqqusaarneq aallartilluaruttortoq inuinnaat sisamat politikerinik inatsisitsigut unioqqutitsisimaneraallutik politiinut suliassamik tunniussigaluarput. Politikerilli pineqartut inatsisinik unioqqutitsisimanerat ilimanaateqanngimmat misissuineq unitsiinnarneqartoq politiit tunngavilersuutigaat. Nunatsinni politiit ullumi taama nalunaaruteqarput. NunaMineralsip ukiumut naatsorsuutit inernerinik tunniussinissamut killiliussaq sapaatit akunnerinik arfineq-pingasunik kinguartikkumallugu qinnuteqaqqippoq. Piginneqatigiiffik ilaatigut Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartoq piffissami sivitsortumi aningaasameereerluni maanna akilersuijunnaartutut allaqqavoq. Akilersuijunnaarnermi ilanngullugu ukiumut naatsorsuutit inernerinik tunniussinissaq juunip 29-nut killilerneqarpoq. NunaMineralsilli akiliisinnaajunnaartutut matuneqarsimanngikkuni ukiumut naatsorsuutit kingusinnerpaamik aggustip 24-ani tunniukkumallugit maanna qinnutigaa. Isigiarsuttut tappiitsullu ulluni makkunani Nuummi pikkorissarnertalimmik naapeqatigiissinneqarput. Naapeqatigiissitsineq ilaqutariinnermut naalakkersuisoqarfiup Dansk Blindesamfundillu aaqqissuussaa peqataasunit iluarisimaarneqarpoq. Takorluulaariaruk isigisaqarsinnaanak. Ulluni makkunani isigiarsuttut tappiitsullu Nuummi naapeqatigiissinneqarput, ulluinnarnilu inuuneq qanoq oqinnerusinnaanersoq pikkorissaatigineqartunut ilaalluni. Jonas Kukku Tasiilameersoq isigisaqanngingajappoq, Tunumilu inuuneq imaannaanngissinnaasarpoq. Uani Tunuminngaanneersup nuaqqalugu iliuisinnaannginnera ajornartorsiuteqaraangat uanga. 11.33. Taamaammat, ja. Pikkorissarnermili iPaditaarsimavoq iluaqutigissagavaalu. Asparti ilinniaramikku suunissara qaammassavoq. Taamaattumik computerit aspartilikkartuaramikku tamaat zoomaattartunga. Tappiitsut isigiarsuttullu ikiorniarneranni nassuiaalluarnissaq pingaaruteqarneqarpoq. Tappiitsunik isigiarsuttunik tunngatillugu pingaarpoq suna nassuiaatigiumasoq oqaasertalerlugu nassuiaatiginissaa, taamaalillugu eqqarsartaassiasa takorlooriaasia eqqorniarsaralugu. Peqataasoq alla suliaritinnermi kingorna qaammatialunni tappiitsuusimavoq ilungersunarsimavorlu. Inuuneq mumittutut ippoq. Suna tamaat aallaqqaataaniit ilinniaqqilerpara. Dorthe Kruse maanna isigisaqarneruvoq, pikkorissarnermilu ilikkakkat ilagaat immiartorfimmik immiineq. Immiartorfik tigummivara taava tikimma iluanut taava imeq tassunga malugisinnaalerukku taava tassa ila. Tappiitsuunermilu akuliaq isinut illersuutaasoq nalunngilaa. Una, unartara ila. Tassunga arlaleriarlunga imaluunniit uunga aportarnikuuvunga takkuitsoorlunga. Tassa isitsinnut illersuutaasimagunarpoq qivangarput. Tappiitsut isigiarsuttullu ulluni pingasuni pikkorissarneqareerlutik ullumi naggataarput. Peqatigiiffimmut attaveqarusuttut uunga mailimut isi@naggat.gl-imut allagaqarsinnaapput. Naggasiutissarput tikitsinnagu aqagumut silamik ilimasaarut Naalisaq saqqummiuteqqaassavarput. Qaanaamiit Maniitsup tungaanut nuiassaaq siallillatsiartarlunilu sulilu putsersinnaassalluni. Ullup ingerlanerani allaaqqissiartulaassaaq seqinnersinnaassallunilu, tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq, putserneranili issisiut nulip missaaniissinnaassalluni. Sumiiffiit ilaanni kujasimmik kujasikkangisimmilluunniit sakkortuumik anorsarissaaq. Kitaata kujataatalu sinnerani silagissaaq seqinnarillunilu ullulli aallartinnerani qeqertarsuup nalaani nuiassalluni. Taavani ulloq naallugu putsersinnaassaaq. Arfinillit 12-illu akornanni kujataanilu 17-it tungaannut kiassangatinneqarpoq, putserneranili issisiut nulip missaaniissinnaassalluni. Tasiilami eqqaanilu Ittoqqortoormiinilu seqinnarissaaq putsersinnaassallunili. Arfinillit 10-illillu akornanni kiassangatinneqarpoq, putserneranili issisiut nulip missaaniissinnaassalluni. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut, aqagu pisarnitsitut tutsiuteqqissaagut. Naggasiutigissavagut Campus Kujallermi ilinniartut nasartaarnersiorlutik Qaqortumi kommunimiit tissaluttuliap tungaanut pisoqatigiittut. Maanngaanniit pilluaqquagut, unnussiorluarisilu.